Hiˉ nyi teˇ nyi mvuhˇ piˇ leh, suhˍ nyi awˉ lawˉ teˇ nyi htaˇ, mvuhˇ tiˉ htaˇ, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ leh awˬ nuˉ ve Maˍriˆ hehˉ Yeˍsuˆ ve tuˍ hpaw lo ca mawˬ e ce yaˇ-oˬ. Oˇ htaˇ nyi hiˉ jaˇ ce yaˇ-oˬ. Awˉ lawˉ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ awˬ lehˬ, hawˉ meh haꞈ hpawˇ ba leh hawˉ meh htaˇ lo huˉ laˬ ce haꞈ g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. Yawˇ ve awˬ to awˬ hui awˬ ha awˬ lehˬ, mvuhˇ e haꞈ shuˍ ce yaˇ-oˬ. Yawˇ ve beˬ kiˍ teˇ hpaˍ awˬ lehˬ, shiˍ nuˇ haꞈ shuˍ ce yaˇ-oˬ. Faˍ cehˇ ce chaw teˇ hpaˍ liˇ kawˆ jaˇ cheˇ jaˇ leh, chaw suh hpehˇ laˬ ce yaˇ-oˬ. Laˬ Yeˍsuˆ htaꞈ hpaw ca laiˉ ve, a meh ca maˇ meh. Hk'a kawˆ laꞈ kaˍ hkawˇ lo htaꞈ suh laˬ sheˍ Yeˍsuˆ, nyi hehnˇ ca mawˬ sheˍ. Nyi hehnˇ ca mawˬ sheˍ ngaˬ. Ca mawˬ toˇ sheˍ haꞈ ngaˬ shiˍ chehˇ. Yawˇ chaw maˇ chehˇ-oˬ. Yawˇ kuˉ laˬ sheˍ heh te leh kawˆ teˇ tuˬ a ve yoˬ. Yawˇ taˍ kiˇ lo ca mawˬ laˇ. Nyi hehnˇ mawˬ laˬ ha leh k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ ca kawˆ k'oˆ ve, yawˇ kawˆ te tuˬ a ve leh k'oˆ ve. Yeˍsuˆ maˇ chehˇ hpehꞈ ve sheˍ law hehˉ. Yeˍsuˆ kawˆ te tuˬ, meh ca k'oˆ ve meh teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ maˇ chehˇ hpehꞈ ve sheˍ law, yawˇ kawˆ te tuˬ ve sheˍ law. Yeˍsuˆ maˇ chehˇ hpehꞈ ve law. Maˇ chehˇ hpehꞈ ceˇ, maˇ chehˇ ve yoˬ. Htoꞈ ma-oˬ, nawˬ maˇ yonˍ leh laˬ, ngawˬ laˇ htawˇ k'o le. Nawˬ chi uˉ peunˍ heh jaˇ ve law. Shu awˬ chi neˇ kawˇ lo te ve lo le. Suh kiˇ lo kawˆ teˇ tuˬ a ve ce. Shu k'oˆ maˍ ve le ngaˬ maˇ te ce. Hk'e te le. Teˇ k'oˆ hk'aˬ ve coˇ a cawˬ lo. Yaˇ nehˬ hk'aˇ nawˬ ve nawˬ yoˬ lo meh. Hallelujah, Jesus. Hk'e te leh, nyi hehnˇ k'ai leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ-oˆ. Ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ-a tuˬ, chi hk'e ca te-oˆ. Hk'e te leh, Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh hawˉ lo, nyi hehnˇ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ. Hk'e te leh, ngaˬ nyi hehnˇ htaꞈ piˇ taˍ laˬ sheˍ. Tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh, na yuˬ tuˬ nyi hehnˇ htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Hk'e te leh, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ lehˬ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ nyi hehnˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ, chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ tehꞈ, nyi hehnˇ htaꞈ k'oˆ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A menˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ te cawˬ leh Laˇ huˍ naˉ hk'aw ve shehˍ ve leh, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ ve hehnˇ htaꞈ Beˍtaˍniˆ hkaˉ peˍ lo shiˍ k'ai leh, shiˍ k'ai leh, yawˇ laˇ hkawꞈ chiˇ leh, Piˍlehˇ htaꞈ bon naˆ ve ce yaˇ-oˬ. Chi hk'e bon naˆ ve chehˇ htaˇ, chi hk'e bon naˆ ve chehˇ htaˇ, yawˇ yehˬ htaꞈ hpaˇ daꞈ leh mvuhˇ naw ma lo taˉ k'awꞈ ve ce yaˇ-oˬ. Yehˬ yawˇ htaꞈ a kuˬ piˇ laˬ haˉ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ ve ce yaˇ-oˬ. Nyi heˉ teˇ g'aˇ leh lehˬ haꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ nyi heˉ geh chehˇ tuˬ yaˇ k'oˆ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, Aˍmenˍ. God bless you. Amen. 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 Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu awˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo laˇ leh, yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh leh hpaˍ yawˇ geh laˇ ce teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ sheˍ g'awˬ cawˬ htaˇ lo yawˇ miˬ laˬ tuˬ yaˇ-oˬ. G'uˇ htaˇ chaw leh leh hpaˍ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh suh jehˇ sheˍ htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yaˇ-oˬ. Yawˇ yawˇ leh a chi ha pehˇ yaˇ hk'a hk'a shuˍ, chaw daꞈ leh chaw maˇ daꞈ sheˍ htaꞈ pehˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Yawˇ leh yaꞈ k'aw chehˇ yaꞈ chi leh hk'a hk'a shuˍ, yawˇ leh yuˬ a chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ ve yeˬ laˬ-oꞈ. Nawˬ maˇ paw sheˍ htaˇ lo a te laˬ sheˍ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ shiˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ hk'aw cawˬ yaꞈ awˬ shiˍ htaꞈ ca laˇ-oˬ leh, yehˬ teˇ hpaˍ kuˬ yuˬ leh mvuhˇ naw ma lo ve ce yaˇ-oˬ.